Nyomba ya wendia ya Greenwood Mall niyambiriritie gikaro kia mwanya kia wonania bwa into bia kibiashara ni kambuni mwanya mwanya. Onjorithia ba mubango juju ni boritie antu gwikinya bukatha kenda gucionera mantu mwanya mwanya na kinya kuthoma jangi kenda bomba gukenera kinya gukura kwa biashara ciao. Gikaro giki gigeta na mbere mwanka ntuku ya Jumapili. Na kwa leo tumekuwa hapa Greenwood Mall kwa uvumbuzi wa expo ambayo makampuni tofauti zimekuja pamoja ndio ziweze kuuza bidhaa zao na kuweza kujieleza kwa wananchi. Na sisi kama Life Care Hospital tumekuwa partner wa hii expo yenye inaendelea Meru. Ndiposa wale ambao wanakuja Meru wakati wa Krismasi wanakaribishwa, na pia kuambia vile kama hospitali ya Life Care tumejituma kwenda hadi vijijini ama manyumbani mwetu. We are calling it a friendly hospital, Life Care being the ambassador. With a mission to bring all the small businesses and the larger businesses which are in and around Meru to give a single platform where they can come, they can commensurate their own networkings, they can shake hands with all other partners over there. Mbitagwa Diana Njeru from Life Care Hospital, Meru. Nandi nkwenda ku thank Meru Greenwood City Walk for nontu wa gutu this chance ya kwija ku showcase our hospital in the health sector. Itatu kuma narua mwanka Sunday, na bubati bugukaribishwa bwinthe kwija kwona into biria tukuthithia. Jakwa turi aja Greenwood, na twijite nontu bwa expo iria ithithitwe ndene ya Meru, that iria nene mono, na twithiritwe turi kiri yo ndene ya Meru.